Хөрмәтле редакция хеҙмәткәрҙәре, беҙ Учалы районы Көсөк Маяҡ ауылы халҡы үҙебеҙҙең яугир яҡташтарыбыҙҙы иҫкә алырға теләйбеҙ, тип яҙа сираттағы тамашасыбыҙ. Беҙҙең ауылдан 57 кеше һуғышҡа оҙатыла, 32-һе яу яланында ятып ҡала. Яуыз дошман менән алышҡанда батырҙарса һуғыша ауылдаштарыбыҙ. Илебеҙҙең юғары наградаларына ла лайыҡ булғандарҙы билдәләп китһәгеҙ ине. Бына улар. Зыяф Таһиров Ҡыҙыл Йондоҙ, Ҡыҙыл Байраҡ, Бөйөк Ватан һуғышы беренсе дәрәжә ордендары. Ғимран Ильясов Ҡыҙыл Йондоҙ ордены. Фәррәх Мөминов Бөйөк Ватан һуғышы икенсе дәрәжә ордены. Салауат Ҡунаҡҡужин Бөйөк Ватан һуғышы икенсе дәрәжә ордены. Фәтҡулла Ҡунаҡбаев Бөйөк Ватан һуғышы икенсе дәрәжә ордены. Мостафа Мөминов, Илһам Ғәлимов, Әмир Мортазин, Фәтҡулла Ҡунаҡбаев батырлыҡ өсөн миҙалы менән бүләкләнәләр. Һүҙебеҙ Фәтхулла Нух улы Ҡунаҡбаев хаҡында. 19 йәшендә һуғышҡа алына, 4 тапҡыр яралана. Еңеү көнөн госпиталдә ҡаршылай, бер күҙен юғалта. Һуғыштан икенсе төркөм инвалиды булып демобилизациялана. Тыуған ауылына орден, миҙалдар тағып имен-һау ҡайтып инә. Ҡыҙыл Йондоҙ орденға тәҡдим ителеүен белеп йәшәй, тик ни сәбәптәндер бирелмәй. Һуғыштан һуң Фәтҡулла бабай колхоз эшенә сума, балта оҫтаһы булып эшләй. Ауылыбыҙҙа уның ҡулы теймәгән йорт юҡтыр ул. Тормош иптәше Әсмә инәй менән 9 балаға ғүмер бүләк итеп, 50 йылға яҡын бәхетле ғүмер кисерҙеләр. Бөйөк Еңеүҙең 50 йыллығын ҡаршыларға насип булды олатайға. Ә Әсмә өләсәй 94 йәшендә баҡыйлыҡҡа күсте. Балаларының тырышлығы, ныҡышмаллығы арҡаһында аталарына тапшырылмай ҡалған Ҡыҙыл Йондоҙ орденын юллап алдылар. 77 йыл үткәс булһа ла награда үҙ эйәһен килеп таба. Беҙ татыу берҙәм ғаиләне аталарының оло награда алыуы менән ҡотлайбыҙ. Уларға именлек, һаулыҡ теләйбеҙ. Шулай башҡаларға үрнәк булып атай нигеҙен һыуытмай тыуған ауылыбыҙҙы онотмай йәшәргә насип булһын тейбеҙ. Шулай уҡ яҡындары, олатай атайҙары һуғышта булған башҡа ғаиләләрҙе лә Еңеү байрамы менән ҡотлайбыҙ. Һәм улар өсөн йыр тапшырыуығыҙҙы ла үтенәбеҙ, тип яҙа ауылдаштарығыҙ. Атай көлөп ҡайтып килә ине, уянғанда татлы йоҡомдан йүгән тотҡан ине ҡулдарына, аттар эҙләп йөрөгән болондан, был донъянан иртә киткән дәрдең төҫө ҡайта бары төштәрҙә. Атай һине һағынып иҫкә алам, аттарыңды күреп кистәрҙә. Атаң төҫөн алғанһыңмы тиҙәр, атайыңа оҡшап киләһең. Болондарҙа сапҡан атҡайҙарҙың ҡуйы ялын тарап күрәһең. Йәләп кенә үттең микән, атай, ғүмереңдә йылғыр аттарҙа төштәремдә күреп уянамын. Һине бик юҡһынған саҡтарҙа. Был донъянан иртә киткәндәрҙең төҫө ҡайта бары төштәрҙә. Ҡулдарыма йүгәнеңде алам, атай һине һағынып кистәрҙә. Был донъянан иртә киткәндәрҙең төҫө ҡайта бары төштәрҙә. Атай, һине һағынып иҫкә алам, аттарыңды күреп кистәрҙә, аттарыңды күреп кистәрҙә.